Trowulan telah kutemui puing-puing megapolit purba yang tak mungkin dibangun lagi dari kisah-kisah tua. Nampak berserakan batu-batu gompal, relief retak, guci pecah, juga dari asa. Tapi sembari menjual sejarah seharga 3.000 rupiah, bongkah demi bongkah, orang-orang dusun terus mencetak bata-bata merah seolah hendak menyusun kembali riwayat kejayaan leluhurnya. Yang pernah mengikat Musa Antara dengan temali layar dan menancapkan gunungan, oh ekspansi, beraksara jauh di seberang lautan. Beginilah cara kami bertahan, beginilah kiranya kami tak kelaparan di negeri yang menunggu karam. Di langit aku melihat bulan pucat, samar, seperti mengenang sesumbar seorang mahapati yang wajahnya pernah kau lihat di buku dengan separuh sangsi. Juga kerdip bintang-bintang yang terus mengirimkan isyarat pudar dari masa silam. Telinga kanan Mengwe, hutan maja, dongeng-dongeng pengkhianatan, kisah setengah ilusi. Di Trowulan, nyatanya aku seolah menziarahi masa depan sebuah negeri, dan urung membayangkan kota-kota sempurna di bumi yang runtuh, jatuh, bangun, atau bersikeras bertahan. Syarat hikayat seperti perumpamaan, karena ini pun hikayat pengkhianatan, atau umpama yang berkali dicampakkan, seperti pahitnya buah majar.